Diyan. Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya ito niyang pong aldaw na ninin Wednesday. door, Petsa 16 wake up, sa bulan mga tugang kan Hulyo 2025. I'm gonna hoo-hoo. Aldaw po ni Mama Mary. Kaya duman po sa mga devotees ni Mother of Perpetual Health. Don't forget to attend the Mass and say your novenas. Girl, Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. counting sheep, Hindi po naramon niya ito program transmitting ali po rin sa 729 kHz sa pinaka mga radyo up there, sa Barangay 23, Legazpi City. on your door, ring on your Ako pa sa lingkod, Mardela, dahil iba sa dit sa nabirotian. Siyempre kay Barang Taman, mga tugang, tonight, sa lado technical, ringing, tapping to sa tuya pong Chief Technician, Chief Ramir Tanay. Siyempre, yaon man si Jerome Nico Martinez, tuya pong IT sa DCGB Social Media Department. And si Casey Tanay, tuya pong OGT from CSPC Nabwa sa newsroom. Katuwang na dyan si na Jenny Matthew Balyaran at saka si Shara Meliron. sisted up Excuse si Nicole, tamay mga meeting da po nga aratindiran ko niyan series of meetings. down here, Saluhan, siyempre. ring on Yaon man dyan, ang mapagriba sa Mega Force Patrol sa palagos mong pangalap ng mga istorya. Langaning tonight when the moon may balangibog sa banong asim mapukawan mga turog sa pansitan. tapping to you do. Alipot lang ang iribanan tangon yan, mga tugang ta Wednesday. Pag Wednesday, papasok po pag 11 o'clock hanggang 12 o'clock ang satuyang mga friendly professors from the Bicol University. Para po duman sa sendang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Magayon ang topic ninda mamaya. Adi, ang sendang bisita si Dr. Alex Kamaya. Professor po ni sa Tabaco Campus. Para tukaron mga tuga ang tema na the role of mangroves, seagrasses, and coral reefs in fisheries in Albay. Yung na, tanganing masabutan nito na dahil pagpara garabuton an, dahil pagpara puro tulon iyan, kundi pangatamanan tangani pong mas dumakol an istaran kan sira. Okay? So, mamaya po yan tabi, para duman sa mga kababayan data. Yan, party yan mga tugang biodiversity, kan ecosystem sa marine, na sabi nga ni kayan party mga sa tuyang kampanya para po magkagita ng food security. Okay? Higi po tabi, mga tugang, duman sa mga kababayan ta. And syempre, welcome to the Bicol region. Welcome back kay Police Brigadier General Nestor C. Cruzata, Nestor Cruzata Babagay Jr. Bicolano man. Ang sabi, may roots ini sa Bato, pero siya po native kan San Francisco, Iriga City, Kamsur.
graduado ning Bachelor of Science in Criminology duman po sa University of St. Anthony sa Iriga. Tapos luminaog mga tugang sa uniform service. Sinatapos ang siyang Bachelor of Science in Public Safety sa PNPA Silang Cavite 1993 to 1995, patnubay class. Tapos dahil nagpundo sa pag-eskwela, nag-adal ng Master of Arts in Peace and Security Studies mga tugang digdi sa Bicol University. Tapos nag-Master of Arts in Management, major in Public Administration sa PCU. Tapos Master in Public Safety Administration in National Police College, Philippine Public Safety College. Nagigununon mo an. So, dakol na mga posisyon ng mga pinugulan, mga tugang ni General Babagay from pagiging officer niya, dire-diretso naging peacekeeper sa United Nations Stabilization Mission sa Kosovo kan 2002 hanggang 2003. Tapos sa Liberia, Africa 2011 to 2012. Matibay. Okay? So, may pinahiling na exemplary skills dahil sa iya po ng mga exceptional experiences. Kaya ini man ang ultimo niya po na naging assignment diyan po sa PSPG. Ngunyan siya na po ang regional director, kasalida ni Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon who hails from Prieto Diaz, Sorsogon. So, siya man alima na Iriga. Iba kusog-kusog ini si Chief Ramir, tatagaring ko na da. Fasini-fasiton da. Di ba? Ayan po, nadangog din doon sa mga tugon kasubagaw, So mga pulis, dahil stay sa laog kan ni Patura, kundi ipailing ang presensya, police visibility, mga tugang sa palibot. Matibay itong mantra ni yung mantra ni Police Brigadier, ni Police General, Police General Torre, na dapat na tuumon mga tugang ka mga kababayan niya to na mga namamanuaan po digdi po sa Pilipinas. Na dahil na ngayon pagparahan po ng pulis sa mga istasyon ng mga ipatura kang pulisya. Tayaw na kami sa indong cellphone. Tumawag lang kayo sa 911 at sa loob ng 5 minuto kami ay darating. Ayan po tabi, mga kababayan, padako silang pigpe-perfect ang system na yan. And may mga magayunang mga pangyayari na naging napatunayan na talagang very viable and effective. Naramdaman ni ditong sunawara na motorsiklo dyan sa Malabog matapos mag-self-accident sa babaying driver. Kan mag-self-accident siya, dinara niya sa buhay niya sa ospital. Winalat niya sa motor. Pagbalik niya, hali sa ospital, binalikan niya sa motor niya, tanabulong na sa mga backcross niya, wara na sa motor duman sa pinangyarihan kan aksidente. Di nag-apod siya sa 911 sa Daraga. Antimano, nag-investigar nag-abot man tulos. So, after nag-response yung 5-minute response, nag-investigar tapos nasusog tulos mga tugang sa motorsiklong nawara kang babayi. O yan, sa paagi kang liderato ni Police Colonel Edgar Azotea, nasolve tulos mga tugang sa problema ng babayi. Di, sarong patunay, mga tugang na pwede, applicable, asin kaya nagibuhod mga tugang so 5-minute response. Ayan, kaya kumailing po nindo, maging ang satuya na mga pig-apod tang mga sipak, yung community precincts baga,
wala ng mga tao. Magagi kang matanga. Mga tugang sarado na. Dahil ilaw, sarado. Pero sa palibot, mga tugang, mailing mo, may mga nagkikintab na green. Yung mga pulis natin, nandyan nakarunda. Mga tugang, nakabalanda sa mga kanto-kanto. Ha? Ayan po, kaya ang gusto kang bagong chief PNP, as in sabi na bangit man kasubago ni bagong regional director Nestor C. Babagay Jr. na dapat may pamati sa mga kababayan na ligtasin da. Di ba? Masolve ang krimen, mapribintaran ang krimen, darako po ng mga kriminal, tanganing may balik ang tiwala, mga tugang kan taong bayan. O yan ang pinakang purpose ninda sa mga pagsisirbingon yan, mga tugang sa tuya pong sa tuyang palibot. Okay? So yan, ang mga dugay na itong mga impormasyones, tinawanta na po ng preferensya dahil igwa po ning kunyan, igwa na kita ning bago na regional director kan Philippine National Police na sa katauhan mga tugang ni Police Brigadier General Nestor Cruzata Babagay Jr. Okay? So, duman sa mga kababayan ta, iyon na po yan ang sa tuya na mga dagdag na mga impormasyones digdi sa pag-asumir kang bago mga tugang na regional director. So, dakol pa, siguro maglilibot pa yan mga tugang sa probinsya, ma-courtesy call sa gobernador, tapos mabisita sa mga ipatura ni pulisya, tangani na to make sure mga tugang na maging kunyan siya, maisunod sa mga pinagtatawan po ning kasuguan kasi mga naipahayag po niya. Okay. So dakol na mga accomplishment man na pinahiling mga tugang ini, si General Babagay duman sa yan mga kababayan da, kaya orgulyo man siya kan St. Anthony Academy tapos kan mga taga-Iriga. Kaya General, marhay na aga po asin mo ogmang pag-abot sa Albay, asin sa Bicol Region. Diba? Okay, duman po sa mga kabarangay ta, igara ko na mga ayam, tangani pong de makadisquido. Yan, may surveillance ng pigigibo ang Provincial Veterinary Office. Kapag may naresibi po sinda ng mga apod, ayun na po yan tabi ang minaris pong ditulos. Tangani po na de na madagdagan pa mga nabibiktima ni mga nakakagat. Sa mga kababayan na po, be responsible dog owners po, igara ko dyan, ikulong, atamanon, bahugon, de pagibuhon mga tugang na mga self-sustaining so mga ayam. Nadyan po nagpupo ng problema na nagkakain na infect sinda, nagiging rabid, na-infect, nagkakaigwa ng rabies, tapos pa nagkakagat, yun na po yan ang simula ng kadipisilan sa buhay ka mga kababayan ta. Yan ang mga pangapudan, i-enforce ang batas, igwaning ordinansa, igwaning lay na aso mo, tali mo. Kung hindi mo kayang itali ang aso mo, ikaw na may-ari ang itali. Degaan na rin sorry, alimutan sa luwas. Karen Ala ng sa linya. Karen, good morning. Yes, good morning Kabi Direct Mar. Live kita ngunyan digdi sa Albay Cathedral sa Old Albay District para sa sarong misa pasasalamat sa pagsilibrar tabi ini kana ika-50 anniversary of 50th golden anniversary kan Society of Our Lady of the Most Holy Trinity kan Asia Pacific Region. Meaning misa pasasalamat sa Kabi Direct Mar sa pagsirbinin ini sa mga ibang parokya digdi sa probinsya ng Albay atin na anniversary kan pagka-establish kan nasabing kongregasyon ang namamayo sa misa pagsalamat ay ini iyo ang sarong Amerikanong Arsobispo si Most Reverend Archbishop George John Brown and Apostolic Nuncio sa Pilipinas. Asin na kasabay nun niya sa iyang banal na misa, ang mga kapadean sa kongregasyon
as in magkapirang kubisto hali sa Bicol region. May mga madrema na representante hali sa man iba-ibang mission kaini sa ibang bansa. Balian misa na ini Direct Mar, kusog sa informasyon kan Diocese kan Legazpi, parte pa ini kan preparatory fees kan Diocese para sa ika-70 kong Diocesan Diamond Jubilee. Kakulang celebration man ini para sa Diocese of Legazpi Direct Mar. Katong hilimon mo ang background kan nasabing kongregasyon, saroan parokya ni San Gregorio Magno, pati ang mga islang parokya digdi sa sarong sa sarong probinsya, ang mga nahihirapan kan mission kaini sa mga komunidad, asin mga parokya na makapagtaunin tiga-apod na pastoral care, asin spiritual mission. Kaya mo yan tabi Direct Mar, nagpupuna ang misa. Actually, kakatapos pa lang kan homily kaini ni Archbishop Brown. Kaso bago, nagpahayag manin sa iyang welcome address si Bishop Bong Bailon kan Diocese of Legazpi. Asin sa iyang welcome address, iyo pag-introduce o pag-welcome sa mga bisitang hali sa nasabing kongregasyon na iyo ining called o Society of Our Lady of the Most Holy Trinity kan Asia Pacific region. Yan tabi Direct Mar, padagos kitang nakaantabay digdi sa St. Gregory the Great Cathedral, Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen. Ayan po mga doon natin mga impormasyon. Hello kay Cancela Jeric. Pa-shoutout ngayon po dito sa Oriental Mindoro. Uy, maulan ba dyan, Sir Jeric? And then si AJ Napiri Orbigo, maray na pagkauto po, Sir Mar. Si partner King Rinaldo watching from Bunker Hill. Siyempre si Sir Jeffrey Santos together with his hubby. Yan po sa Sydney, Australia ngunyan. Naglalinimayo ng amigo ko from Queensland to Sydney. Malipot dyan, migo. Malipot dyan. Pero nga ni si kunya na o si amiga ko si Dunya Hilma. Yaon duwan. Naglakaw-lakaw kasi Kuya Kid. Yeah? Ayan. Hindi pag uli kayo ito, Chip Ramiro, may dalawa sa yung tsokolate si Dunya Hilma. Si ninang mo. Alright. Partner Al, Guardia nasa linya. Partner Al, please come in. Partner, Tito Tukanman kan Barangay Banyadero sa pangingenot ni Kapitan Arthur Marco an manungod sa ordinansa kan mga mayatama na ayam na dapat maging responsable. Ini ang nakapalaman sa Barangay Ordinance number 4 series of 2025 kana Barangay Banyadero na ipig sumiter naman sa sanggunian panglunsod para sa magakanigong review. Pinag-adaptar kani ang ordinansa kan syudad na manungod sa pagpromoter kan responsible pet ownership asin ang mga penalidad, regulasyones, guidelines na dapat masunod kaini sa implementasyon. Manunutaran haloy ng kampanya ini kan gobyerno na dapat maging responsable kita sa pag-aataman nin ayop lalo ang ayam. Alagad may nagkakapiraman talagang pasaway. Kaya ini ang rason kung nga gusto ining matutukan man sa barangay level kana Barangay Banyadero. Ang ordinansang ini pag-adalan man kana sanggunian palunsod asin kung maaprobara na ini sa level kan barangay may poderman talaga ang barangay na mai-promoter palalo asin mapagiromdom ang mga residentes na dapat kita maging responsable sa pag-atama nin ayam dahil kung minsan iyo ang nakakaperwisyo sa mga motorista asin sa ibang residente lalong-lalo na kung nakakakagat ini. Okay. So yan, tabi partner, ang informasyon pag-iraray, hari sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Ayan po tabi, lahat sana all.
Mga barangay na ni pong maging ariglado kita dahil ng mga biktima ng mga ayam na pasaway dyan. Alright. Hello kay Councilor Joey Maristela. Hello, Consi. Watching. Nari na kita mga kapi-kapi partner, classmate. Ngari sabi ko na sa imo. Ano kayang komitiba na kapatagan ni classmate ko niyan? Okay. Ayan po naman sa mga kababayan ta. And good morning man sa mga mahilig po mag-surfing. Mayroon po na dakula aktibidad, mga tugang nagigibuon dyan po sa Baras, sa Catanduanes. Sa maabot po na petsa 31 hanggang Agosto 3. Itong Majestic Surfing Cup 2025 na parang regional qualifier parang qualifier po ini para po sa yan ining mas dakula na na event. Ito po na Bicol Surfing Circuit. Ayan. And din po sanction and supervised mga tugang kan Philippine Sports Commission at saka kan Philippine Olympic Committee. Ayan. Sponsored by the Department of Tourism Philippines, Department of Tourism Regional Office Number 5, Department of Labor and Employment, Regional Office Number 5, MVP Sports Foundation, TGP Party List kan Beatrice Rafael Resort. Bukas po yan, mag-register na para po makasabay. 500 pesos pang registration, may kasabay na po yan na event t-shirt na tabi. Okay? Paano? Ay, maduman ako. Para na po muna kita, mga tugang sa mga tagabantabay, talipod ang programa tata. Every Wednesday po, pag 11 to 12, kasama natin ang pang-edukasyon at pangkabuhayan program ng mga partners natin from the Bicol University of Legazpi. Sa Indo po ka, boss. Thank you and God bless. Para po kan bilog na tropa. Salamat po na maray. Masunod po ang pang-edukasyon at pangkabuhayan program ng Bicol University. Taon na po yan after kang sa tuya pong news break. Bye-bye! There's a Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang